me contagie la noche y no haya nadie que me asista. El espejo sin crueldad, que las sagradas imágenes bajen y me asistan. La respiración de todos los que duermen acompañen mi solitaria sombra. Debo seguir suspendida del hilo con tal de no caer, alma desnuda y desvarío, sobre la boca abierta del abismo. Caigo, caigo hacia ninguna parte. Siento que todos me han abandonado. O tal vez he sido yo la que he abandonado a todos. ¿Dónde se apaga el pacto de mi ceguera con el silencio? Estos ojos no copiarán jamás la verdadera forma de las oscuridades que me acosan. Esta boca no canta, ancha boca sellada por el último beso. Que permanezca vivo el recuerdo de la muerte de nuestro hermano Hamlet. Y es necesario mantener en luto nuestro corazón.
hemos decidido tomar por esposa. Quien en otro momento fue nuestra hermana. Y es hoy nuestra reina. La consorte imperial de este conflictivo club. Presiento que nuestro precipitado enlace y la repentina muerte de su padre es la causa de la locura de Hamlet. Ansia de apetito acrecentara lo que los nutría. Y sin embargo, al cabo de un mes, mi tía, mi madre, fragilidad, tu nombre es mujer. Reside en el miedo. ¿Qué te dice la Ertes, Ofelia? Cosas referentes al príncipe Hamlet. Me dijeron que te reúnes con él privadamente. Hamlet no es dueño de sí mismo. No puede cumplir lo que promete. ¿Qué hay entre ustedes, Ofelia? Entre Hamlet y vos. ¡Confesame la verdad! Hamlet es solo un fuego, una chispa. ¡Trampa de cazador! No desperdicies los consejos de tu padre, hermana. No descrédito a los juramentos, Ofelia. Si
separarás de tu virginidad. No derroches un solo momento de ocio, hija. Te lo pide tu padre, hermana. Te lo suplica tu hermano, hija. Miren tus ojos, como un amigo al rey. No busques en el polvo a tu noble padre. Es la suerte común. Todo cuanto vive debe morir. Vamos, hijo. No seas el viajero que implora, que no reza, que no llora. ¿Qué se echó a morir? No sean vanos los ruegos de tu madre, hijo. Goza, goza con nosotros. Miren, miren tus ojos como un amigo al rey. Vamos, hijo, hijo querido. ¡Ay, Hamlet mío! ¿Por qué te vuelven esas nubes de tristeza? Nada de eso, madre. Es el sol que me da demasiado. ¡Fuera! ¡Fuera! Inútiles. Inútiles y fastidiosas me parecen todas las prácticas de este mundo. Son como un jardín de malas hierbas sin escardar. Excelente, tan amoroso para con mi madre, que jamás hubiera permitido que el viento rozara con demasiada violencia su rostro. Sin embargo, al cabo de un mes, un animal incapaz de razón alguna hubiera sentido un dolor más duradero. Correr con tal premura al tálamo incestuoso no es bueno. No, no es nada bueno. No. Relato de mi muerte, pero debes saber, hijo mío, que aquel
cuyo quitó a tu noble padre la vida, hoy ciñe su corona. ¿Alma profética, mi tío? Sí, es incestuoso, sucio, adúltero. No consientas que el tálamo real de Dinamarca sea un lecho de lujuria, Hamlet. Véngame, Hamlet, véngame. La luciérnaga anuncia la proximidad del alba y ha de palidecer su indeciso fulgor. Debo irme, hijo mío. Recuerda estas palabras. Acuérdate de mí. Acuérdate de mí. Esa será mi consigna, padre. Acuérdate de mí. Júrame una cosa, Hamlet. No le contarás a nadie lo que habéis visto esta noche. ¡Juradlo, Hamlet! ¡Jurad! Calma, alma en pena. El mundo está fuera de quicio. Haber nacido yo para poner el mundo de mi padre en orden. Suerte maldita. Miserable soy. Qué parecido a un ciego de la gleba. ¡Papá! ¡Papá! Seré un cobarde. No es grandioso que un cómico juego de ficción pueda subyugar su alma al ansia. Palidecer su rostro, soltar lágrimas, cortar su voz y su naturaleza a su antojo. Y eso por nada, solo por amor. Yo seré un cobarde. ¿No habrá alguien que parta mi cabeza en dos? ¿Meta mi boca en los pulmones? Para nutrir con aire la sangre de un ruin. Vergüenza, hambre, vergüenza. Soberano mío, señora mía,
discutir a fondo. El día es día, la noche es noche, el tiempo es tiempo. Sería perder el día, la noche y el tiempo. De modo que seré breve. Su hijo. ¡Está loco! Y le llamo loco. Gusanos en un cadáver. Tienes una hija, ¿verdad? Ofelia. Pues bien, no la dejes pasear sola al sol. La concepción es una gracia. Está completamente loco.
¿Qué lee, señor? Palabras. Solo palabras. ¿Y de qué tratan? Calumnias. Acá dice que los viejos pueden segregar ámbar y goma de ciruelo de los ojos. Eso no es decente. Si fuera así, vos podrías ser tan viejo como yo, si caminaras hacia atrás como el cangrejo. ¿Quiere venir, señor? ¿A donde no le sopla el viento? ¿Mi tumba? Tomo de usted licencia, señor. ¿Podrías tomar otra cosa de mí? Que yo quisiera deshacerme con más gusto. Profetizo que ahora Polonio les hablará de unos cómicos. ¡Los cómicos! ¡Los mejores cómicos del mundo! Tanto en lo trágico como en lo cómico, en lo histórico como en lo pastoral. Para ellos, ni Séneca es demasiado profundo. Ni Plauto demasiado ligero. Ya sea teniéndose a las reglas del arte o improvisando, ya vienen llegando. ¡Gracias a nosotros! De Dios, da a cada uno lo que le corresponde. ¿Y quién se salvaría de una paliza? Acuérdate de mí. Acuérdate de mí. Esa era mi consigna. Acuérdate de mí. Seré un cobarde. Arriba, cerebro. Arriba, cerebro. Y esos cómicos, sí, esos cómicos. Esos cómicos. Haré que esos cómicos representen delante del rey algo parecido a la muerte de mi padre. Y en el hechizo de la escena, haré su semblante, sí. A poco que se transforme, sabré qué hacer.
logrado mediante algún subterfugio arrancarle el motivo de esa locura? De ningún modo quiere hablar. Con hábiles salidas se nos escapa. ¿Y probaron tentarlo con alguna diversión? En el camino nos hemos topado con unos cómicos. Tengo entendido que tienen orden de representar esta noche. Y Hamlet ha pedido que sus majestades sean invitadas. ¡Lo celebro! Asistiré con toda mi alma. Hamlet y Ofelia se encontrarán de casualidad. Su padre y yo, leales espías, nos apostaremos y juzgaremos libremente. No tomes por fuego, hija mía, aquellas ráfagas que dan más luz que calor, que se extinguen de inmediato. Me mataría 10 veces para ahogar mi embrión en el barro, como para desnudo abrir la jaula del paraíso prometido en el que fuimos desterrados. Bajo la tenue luz de lo esporádico, volveremos a navegar con vendas en los ojos, vendas de abismo, de gorrión insomne que vuela a la tierra inasible de tus caricias. Hamlet bañará tus órganos de máscaras que no nos pertenecen. Inoculará en nuestra sangre el germen de la decadencia de este club, que podría ser tan nuestro como una misma huella dactilar. Te pido un solo favor, hermano. Prométeme, por la sangre que nos une al círculo infinito de la identidad compartida, que nunca más volverás a tocar los ojos de Hamlet. Si en lugar de tanta musiquita, yo y mis manos pudiéramos moldar un hacha de presagios, partiría a la noche en dos. Diferenciar silencio de olvido, como talar con estas dos manos un bosque de certezas.
invierno de nuestras vidas. El sol en esplendente hastío, las nubes temor de nuestra casa, el hondo seno del mar sepulta. Selladas armas penden cual trofeo, dulces acordes, las siniestras marchas. Y yo, que no nací para el retozo, ni hago la corte amorosa al espejo. Yo, mal fraguado, que de amor no luzco la majestad, ante donosa ninfa, tales ventajas excluido, privado por falaz naturaleza de distinción, deforme, encaminado al mundo de repente, y eso de tan mal y torpe modo que el perro me ladra al divisar mi barbo. En este tiempo de paz y de fiesta, para matar al tiempo no hallo goce, al sol mi sombra, sobre mi propia imperfección discurra. Decidido, tengo que odiar los vanos goces de estos días. Sutil, sutil y traicionero, cual falso yo me dispongo a actuar. Creído,
La virtud no puede injertarse en un tronco viejo sin que nos quede dentro el resabio. Yo no te amaba, Ofelia. Yo no te amaba. Tanto mayor ha sido mi decepción. Soy medianamente bueno. Así todo, hubiese sido mejor que mi madre no me arrojara al mundo. Soy soberbio, ambicioso. Tengo más pecados sobre mi cabeza que pensamientos para darles forma o tiempo para ejecutarlos. ¿Por qué han de existir hombres, hombres como yo, que se arrastran entre los cielos y la tierra? Y es de ninguno de nosotros, Ofelia. Somos todos unos rematados bribones. Vete a un convento, Ofelia. Vete a un convento. Hombres avisados, saben muy bien la clase de monstruos que haces de ellos. ¿Y tu padre, Ofelia? En su oficina, señor. Bien. Que le cierren bien la puerta para que no ande haciendo el bobo en algún otro lado que no sea su propia oficina. Hablar mucho de vuestros afeites. La naturaleza os da un rostro y ustedes se fabrican otro distinto. Andan dando saltitos, se contonean, hablan ceseando, hablan mal de toda criatura viviente, y eso es para hacer pasar vuestra liviandad por candidez. Eso es lo que me volvió loco. Eso es lo que me volvió loco. ¡Eso es lo que me volvió loco! Vivirán todos menos uno. Se acabaron los casamientos. El resto seguirá como ahora. Adiós. Thank you.
boca del cortesano, la lengua del letrado, la espada del guerrero, el molde de la elegancia, el banco de todas las miradas. Perdido, totalmente perdido. Y yo, la más infeliz y desventurada de todas las mujeres, que gusté a la miel de tus dulces promesas, tener que contemplar ahora aquel noble y soberano sentimiento hendido como furiosas campanas de discordia y estridor. O las incomparables formas de la florida juventud marchita por el delirio. ¡Ay! ¡Ay de mí! Haber visto lo que vi y ver lo que veo. Hamlet, ojalá te coman el corazón los gusanos, Hamlet. ¡Ay, Hamlet, ojalá te coman el corazón los gusanos! ¡Ajá! Y haciéndole frente a acabar con ellas. Morir. Dormir. Tal vez soñar. Y pensar que con un sueño damos fin al pesar del corazón y a los mil naturales conflictos que constituyen la herencia de la carne. Existencia de infortunio. ¿Quién soportaría los desdenes y ultrajes de este mundo? La afrenta del soberbio, la injuria del opresor, las tardanzas de la justicia, las congojas del amor desairado, cuando uno mismo con un simple estilete podría procurar su reposo. ¿Quién querría sudar y gemir bajo el peso de una vida afanosa si no fuera por el temor a un algo después de la muerte? Esa ignorada región cuyos confines no vuelve a traspasar viajero alguno. Temor confunde nuestros instintos y nos impulsa a soportar aquellos males que nos afligen antes que lanzarnos aquello que desconocemos. Y así,
empresas de mayor aliento e importancia tuercen su curso y dejan de tener nombre de acción. Aproximan los cómicos con su proyecto. ¿Y cuál es el título de la obra? El farsante. Tomen asientos, padres queridos. Disfruten de este espectáculo. Es una farsa inofensiva. No hay nada que temer. Nuestras almas puras estarán en paz y reirán. Se murciélago, que me he vuelto loco.
pero loco por astucia. ¿Quién mejor que una reina hermosa para desembuchar tamaña confidencia? Adiós, adiós, madre. Si las palabras están hechas de aliento, y el aliento es vida, no tengo yo ni vida ni aliento para contar a nadie lo que me ha dicho. Una palabra oscura puede quedar zumbando en el corazón. Una palabra oscura puede ser el nombre del misterio que tú. Una palabra oscura puede hacer levantar el fuego y las cenizas. Y una rama sobre la cabeza basta para desenterrar una reina. He sido borrada por las plumas de un dominio salvaje. He fundado mi reino en la tormenta. Me ha cargado el combates y naufragios insolubles al extraer esta tinaja de oro que irremediablemente se convierte en carbón. Qué cara encrucijada, donde está con mi nombre, compruebo que no es hoy. ¡Ay, peligrosa! Mi sangre me saca a punto de caer en este repenas y de arterias que iluminan la noche con el signo de la purificación para depositar toda la carga de pruebas y de errores a los pies del gran mando. Pequeño verdugo que abandona el huésped sin rostro para encerrarlo en el mar con un sollozo y ocultar los ojos del abismo visto desde lo alto. ¿Qué es esta manía de saber mi ángel? Sin edad, sin muerte, en qué vivirme. Sin piedad por mi nombre, ni por mis huesos que lloran pagando.
¿Dónde está Hamlet? ¡Ay, mi señor! ¡Ay, lo que he presenciado esta noche! ¿Cómo está tu hijo? ¡Loco! Como el mar y el viento, oyendo algo agitarse detrás de la cortina, grita: ¡un ratón, un ratón! Y en un arrebato frenesí mata al buen Polonio que se hallaba oculto. ¡Ah! ¡Acción funesta! Lo mismo hubiera hecho conmigo si había estado allí. ¡Qué libertad está llena de amenazas! Para vos, para mí, para todo el club de Dinamarca. ¿Cómo disculparemos este acto sangriento? No lo sé, mi señor. Me imputarán a mí por no haber apartado a ese joven loco de todo trato humano. Gertrudis, ¿dónde ha ido ahora? A ocultar el cuerpo, seguramente. Usemos todo nuestro poder y habilidad para excusarlo. ¿Cómo? Apenas toque el sol en la cumbre de las montañas, lo obligaré a embarcarse. Que salga de aquí. Y que se embarre. Que salga de aquí. Thank you.
gustado entregártelas en tu lecho. De amor. Y no de muerte. Toda la noche. El vino de la vida se ha esparcido. Y en la bodega solo quedan las heces. El más cercano a nuestra sangre es el más cercano a verterla. Tanto al amigo como al enemigo. No. Esta vez solamente al enemigo. Perfectamente. Si resultara culpable de la muerte de tu padre, todo lo que tengo, mi club, mi vida, todo te pertenece. De lo contrario, Laertes, tenemos que encontrar la forma juntos de aliviar tu dolor. Hace lo que decís, Claudio. ¿Y mi hermana? ¿Dónde está mi hermana? Laertes. Ofelia ha muerto. ¡Hamlet! Que caiga 10 veces sobre tu cabeza la maldición de aquel cuyo nombre le enajenó. 40.000 hermanos juntos no sentirían más amor que el que sentía por Ofelia. ¡Basta! ¡Basta! ¿Laertes? ¿Hamlet? Van a lidiar en un combate.
Hamlet, soy el rey, soy bufón, nada más. ¡Ay! ¡Soy bufón, te dije!